Национ телеуынынады информацион службӕ у зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Ног ахуыразмӕ цӕттӕдзинад Беслӕны теракты дыууын азимӕ баст мадзӕлттӕ. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр, цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады радон ӕмбырды. Ӕхсӕнадон транспорты куысты раздӕрау нырма ис лыггӕнинаг фарстатӕ. Уый ӕрмӕст балцвӕдыл цӕуӕг хӕдтулгӕтимӕ баст нӕу. Кӕцыдӕр рӕтты нӕй сӕрмагонд ӕрлӕууӕнтӕ дӕр, уавӕры тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ацы лагеры фӕстаг 10 боны вӕййы сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ дзурынц иронау, кафынц иронау, ахуыр сӕ кӕнынц зарыныл, ахуыр сӕ кӕнынц ирон ӕгъдауыл, ахуыр сӕ кӕнынц ирондзинадыл. Улӕфгӕ дӕр бакӕнын ӕмӕ ма хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ дӕр райсын. Ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ баст уыд сывӕллӕтты лагерь «Стъалы-йы» фӕлтӕр. Цӕмӕй цымыдисаг уыд программӕ. Хуссар Ирыстон бӕрӕг кӕны йӕ хӕдбардзинады бон. Дыууын ӕхсӕзӕм августы 2008 азы Дмитрий Медведевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе Хуссар Ирыстон банымадта хӕдбар паддзахадыл. Ахӕм уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕ Цхинвалмӕ куы рбабырстой, уый фӕстӕ. Уӕд Хуссар Ирыстон Уӕрӕсемӕ фӕсидт йӕ курдиатимӕ, цӕмӕй йӕ хӕдбарыл банымайой. 2008 аз сси бирӕ азты дӕргъы адӕм цы историон рӕстдзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый нысан. Ирон адӕмы сабыр царды райдиан сӕхи зӕххыл. Уӕрӕсейы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадтой Никарагуа, Венесуэла, Науру ӕмӕ Сири. Ахсджиаг цауы агъоммӕ арӕзт ӕрцыд дыууӕ ӕппӕтадӕмон референдумы. Абон Цхинвалы бӕрӕгбоны фӕдыл арӕзт цӕуы бирӕ мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр дидинджытӕ сӕвӕрдтой республикӕ хъахъхъӕнджыты мемориалон комплексы цыртдзӕвӕны цур. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы уазджытӕ. Ацы боны фӕдыл Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы цау ахсджиаг у Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Хуссар Иры адӕмӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырдзинад, фарнамонд ӕмӕ рухс фидӕн. Ног ахуыры азмӕ ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр сты цӕттӕ. Сентябры сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты ног скъолатӕ Хъызлар ӕмӕ Беслӕны. Уый абон фехъусын кодтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Хуыцаубоны райдайдзӕн номарӕны вахтӕ. Ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Баст уыдзӕн Беслӕны ӕбуалгъ цауты дыууын азимӕ. Хицауад сфидар кодта уыимӕ баст мадзӕлтты пълан. Премьер бабар кодта ӕппӕт дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органтӕн, цӕмӕй мадзӕлттӕм уӕлдай ӕргом аздахой. Ӕмбырды ма ныхас цыд республикӕйы эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Уый зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ивгъуыд къуыри рабӕрӕг кодтой коронавирусӕй рынчын авд адӕймаджы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ афӕдзы райдианӕй нырмӕ диспансеризаци ацыдысты 253 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 96 000 сты сывӕллӕттӕ. Арвыкомы фӕндаг кусы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕны сӕрты ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы бӕрц. Электрон хуызы рады лӕууынц 156 хӕдтулгӕйы. Транскам дӕр кусы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Попрошу еще раз обратить внимание на поручения президента, которые были даны по нашим социально важным вопросам на территории республики, все вопросы взять на контроль. Также хочу обратить внимание на заявочную кампанию. Мы должны максимально отстоять все наши объекты, которые мы представили на федеральный уровень. Значит, также обратить внимание на формирование бюджета республиканского, поручение главы республики, ну и на всю нашу текущую деятельность. Цӕгат Ирыстоны бюджет фидӕны ӕртӕ азмӕ фидар кӕныныл ныхас цыд дзуапдӕттӕг хицауадон къамисы ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Оксана Карова радзырдта, куыд раздӕрау, афтӕ та фыццаджыдӕр снысан кӕндзысты мызд фидынӕн фӕрӕзтӕ, социалон фиддонтӕ, цӕрджыты хицӕн категоритӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы гӕнӕнтӕ, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фиддонтӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕйраг финансон документ куыд растгонд уа, уымӕй аразгӕ уыдзӕн республикӕйы дарддӕры социалон-экономикон райрӕзт. Руководителям органов власти, руководителям районов обеспечить предоставление в Министерство финансов республики всех необходимых сведений к проекту республиканского бюджета, актуализировать предоставленные объемы ожидаемой оценки поступлений, проанализируйте, работайте на местах, это и касается больше районов, по доходной части, представить обоснованные предложения по увеличению поступлений в 2024 году. В целях обеспечения сбалансированности бюджета республики на этот же период провести анализ прогнозируемых расходов и подготовить предложения по корректировке потребностей с учетом приоритизации расходов. Ӕхсӕнадон транспортимӕ къуылымпыдзинӕдтыл цӕрджытӕ рагӕй сахуыр сты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фарста иуварсгонд кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Маршрутон такситӕм хуры ӕмӕ къӕвдайы бын кӕй лӕууынц, уый дӕр къаддӕр хъуыддаг нӕу. Горӕты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ӕрлӕууӕн нӕй бадӕн ӕмӕ аууон бынӕттӕ. Уавӕр раиртӕстой ме мкусджытӕ. Трудно нам бывает. Зын нын вӕййы ахӕм ӕнтӕф бон, уӕлдайдӕр та сывӕллонимӕ. Аууон фӕагурӕм, уый тыххӕй иуварс ацӕуӕм, бӕласы бын фенхъӕлмӕ кӕсӕм. Уыимӕ ма арӕх маршруткӕмӕ бахъӕуы сахаты бӕрц ӕнхъӕлмӕ кӕсын, зӕгъы Лолаты Еленӕ. Ӕмӕ кӕд транспорт арӕх кӕй нӕ цӕуы, ууыл адӕм сахуыр сты, уӕд сын уӕлдай зындзинад та хӕссы, ӕнтӕф кӕнӕ къӕвда бон гом ӕрлӕууӕнтӕй кӕй пайда кӕнынц, уый. Ӕрвылбон куыстмӕ кӕнӕ ахуырмӕ чи цӕуы, уыдон ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Я пользуюсь общественным транспортом. Ӕз ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕнын ӕрвылбон скъоламӕ, тезгъо кӕнынмӕ. Ӕрлӕууӕнты ӕрбадӕн ӕмӕ аууон бынат куы нӕ уа, уӕд арӕх сӕрдар сриссы хурмӕ лӕугӕйӕ. Фылдӕр та цӕрджытӕ хъаст кӕнынц ӕрлӕууӕнты бирӕ адӕм кӕй вӕййы, уымӕй. Уӕлдайдӕр та Штыбы фӕзы Къостайы проспект ӕмӕ Дзусы-фырты уынгыл. Фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕр ис ӕппӕт горӕты дӕр. Проблемы на улице Владикавказ. Ацы фарста ис Владикавказскӕйы уынджы базарадон центр Аланы районы Къостайы проспекты уӕвгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, горӕты алы районы дӕр. Горӕты администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджыты курдиӕттӕн дзуапп раттынц ӕвӕстиатӕй, фӕлӕ ис ахӕм ӕрлӕууӕнтӕ ӕмӕ бӕлццӕтты ӕрмӕст хизын кӕм ракӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕрлӕууӕнты бадӕн бынӕттӕ кӕнӕ ӕмбӕрзӕнтӕ ахсджиаг не сты. Сӕ ӕвӕрыныл архайынц, ӕрмӕст транспортмӕ кӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц, ахӕм бынӕтты. На сегодняшний день у нас в этом году реализованы мероприятия по обустройству навесами пяти остановочных пунктов. В следующем году данная работа планируется по этой тематике увеличить объемы работ примерно 15 навесов в год. Горӕт ӕрвылаз дӕр фӕзыны ног дыууын ӕрлӕууӕнӕй фылдӕр. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон уӕддӕр фаг не сты. Фӕззӕджы ралӕудимӕ къӕвдаты рӕстӕг та ацы фарста цӕрджыты тынгдӕр тыхсын кӕндзӕн. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон социалистон фӕллойы хъӕбатыр зындгонд ихсӕттӕг нау Арктикӕйы капитан Кучиты Юрийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 105 азы. Полярон экспедициты хъуыстгонд архайӕг Цӕгатаг полюсмӕ фыццаг чи бахӕццӕ, уый цыртдзӕвӕны цур Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ сарӕзтой номарӕн мадзал. Уый сын ныридӕгӕн сси традици. Сывӕллӕттӕ радзырдтой Кучиты Юрийы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Суанг ма национ кӕфтытӕй дӕр барӕсугъд кодтой мадзал. Уый фӕстӕ ма дыккӕгӕм кълӕсты ахуырдзауты кадджын уавӕры райстой Кучиты Юрийы номыл къордмӕ. Бӕрӕгбоны ма архайдтой Кучиты мыггаджы минӕвӕрттӕ, Хӕлардзинады республикон хӕдзар ӕмӕ Уырыссаг географион ӕхсӕнады регионалон хайады уӕнгтӕ. Абон мӕнӕ Кучиты Юрийы цыртдзӕвӕны раз у стыр бӕрӕгбон. Йӕ скъола йӕ ном цы скъола хӕссы, уыдон бацархайдтой ӕмӕ азӕй-азмӕ зонӕм ӕй, ардӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ йын йӕ ном ссарынц. Гас куы уыдаид, уӕд ын абон сыхӕст уыдаид 105 азы. Ӕмӕ бирӕ адӕм ӕрбацыдысты фыццаджы гыццыл сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ. Ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, тӕккӕ сын мӕнӕ уыцы бар радтам, радтам ӕмӕ цингӕнгӕйӕ, зӕрдӕрухсӕй цин кӕнынц, уый тыххӕй сын мӕнӕ уыцы миниуджытӕ сӕм фӕзынди ӕмӕ йӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн юные кучиевцы, ома рыгон ӕгъдау чи хӕссы, Кучиты ӕгъдау, Кучиты лӕппуйы ӕгъдау, Юрийы ӕгъдау, уыдон сты ныртӕккӕ ацы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын сӕ цинӕн кӕрон нӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты не мбӕстӕгтӕ Абхази, Белорусси, Кипр, Китай, Нидерландтӕ, Никарагуа, Сири ӕмӕ Таиландӕй. Фӕсивӕды кар цыппӕрдӕсӕй 19 азы онг. Ӕдӕппӕтӕй 30 адӕймаджы. Се ппӕт дӕр сты Уӕрӕсейы истори ӕмӕ культурӕйы тыххӕй сфӕлдыстадон ӕмӕ интеллектуалон ерысты уӕлахиздзаутӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц фӕсарӕнты уырыссаг ӕхсӕнадты хъӕппӕрисӕй. Къуырийы дӕргъы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кӕндзысты Цъӕй, Дӕргъӕвс, Куырттаты ӕмӕ Дыгуры кӕмттӕ. Ацы аз Уӕрӕсеимӕ ӕмгуыстады программӕ ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны, Татарстаны, Хъырымы, Ханты-Мансийскы автономон зылды, Мӕскуыйы, Псковы ӕмӕ Самарӕйы облӕстты. Ахсджиаг хъуыддаг ӕрцыди нӕ республикӕйыл, уымӕн ӕмӕ 20 сывӕллоны нӕм ӕрбамбӕлди Ирыстонмӕ, кӕцытӕ сты фараст паддзахадӕй. Сӕ алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Уӕрӕсе цы у ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕ куыд у ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг куыд сахуыр кӕной, иуыл архайдта. Ӕмӕ мӕнӕ дыккаг хатт ӕрбацыдысты махмӕ, Ирыстонмӕ, цӕмӕй Ирыстоны руаджы базоной, цы у уырыссаг культурӕ, цы у Уӕрӕсе ӕдӕппӕтӕй. Цӕгат Ирыстоны фӕци сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн афон. Кадджын уавӕры сезон сӕхгӕдтой сывӕллӕтты лагерь «Стъалы-йы». Ӕнахъомтӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон ӕмӕ кӕфтытимӕ равдыстытӕ. Ацы аз лагеры уыд фондз фӕлтӕры. Алкӕцыйы дӕр дзы архайдта фӕйнӕ 35 сывӕллоны ӕгас республикӕйӕ. Уӕлдай ӕргом ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ аздӕхтой ирон ӕвзаг, нӕ адӕмы истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн арӕзтой экскурситӕ нӕ регионы алы кӕмтты ӕмӕ сын ӕвдыстой фенинаг бынӕттӕ. Пайда у ма сӕ улӕфтӕм суадзынц, фыццагдӕр. Дыккаг та ирон ӕвзагыл хӕст сты гыццылгай, гыццылгай. Уый тыххӕй ма цы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын скъолайы, уый у тынг диссаджы уӕззау. Тынг ӕхсызгон нын у абон мӕнӕ ацы бӕрӕгбонмӕ кӕй ӕрбацыдыстӕм, уый. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы лагеры фӕстаг 10 боны вӕййы сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ дзурынц иронау, кафынц иронау, ахуыр сӕ кӕнынц зарыныл, ахуыр сӕ кӕнынц ирон ӕгъдауыл, ахуыр сӕ кӕнынц ирондзинадыл. Ӕмӕ ёй хорз хабар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хъуамӕ арфӕй-арфдӕр кӕна, фылдӕрӕй-фылдӕр сывӕллӕттӕ ахӕм уавӕртӕ аразӕм, цӕмӕй сӕ бон уа кӕрӕдзиимӕ дӕр дзурын иронау, нӕ фыдӕлты истори дӕр зоной, Нарты кадджытӕ дӕр зоной, ирон аргъӕуттӕ дӕр зоной, мӕ ёй тынг хорз хъуыддаг у. Ӕрыгон, курдиатджын актерты цӕстӕй Александр Пушкины чысыл трагедитӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль. Равдысты ирд премьерӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Цыппар драмӕйы ӕмӕ цыппар уацы. Ацы мадзалмӕ чысыл актертӕ сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодтой сӕрды мӕйты. Сывӕллӕттӕн сӕрмагондӕй сарӕзтой театралон резиденци. Сценикон дӕсныйады ӕмӕ гримы сусӕгдзинӕдтыл сӕ ахуыр кодтой фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Спектакль сӕвӕрынмӕ та сын ӕххуыс кодта зындгонд режиссер Засеты Батрадз. Проекты хъомыс нырма ныррӕзы. Фӕнд ма кӕнынц тымбыл стъолы фембӕлдтытӕ саразын дӕр. Бакусдзысты ма егъау концертыл, равдисдзысты йӕ паддзахадон академион театры сценӕйыл. Ахӕм парахат программӕ сӕххӕст кӕнын бантыст культурон хъӕппӕристы президентон фонды гранты ӕххуысӕй. Мы опирались на Александра Сергеевича Пушкина, на его маленькие трагедии. Главной задачей было сделать так, чтобы дети познакомились с этим материалом, потому что понятное дело, что в школе все-таки его изучают часто и так далее, но попытаться все-таки чуть с другой стороны, когда моя задача не просто выучить текст и выйти перед одноклассниками его рассказать, а все-таки перед зрителем, который к нам приходит с театральным светом, с музыкой, опять же, с гримом и так далее, с танцами и тому подобное. Поэтому это чуть-чуть другой подход, чуть более глубокий. Республикӕйы фесты регионты хсӕн цуанон куыйты ерыстӕ Аланийы кубок, зӕгъгӕ. Архайдтой дзы цӕрӕгойты 150 хицауӕй фылдӕр. Уыдысты Цӕгат Ирыстон, Мӕскуы, Воронеж, Волгоград, Ростов ӕмӕ ма ӕндӕр горӕттӕй. Цыппаркъахыг цӕрӕгойтӕ дыууӕ боны дӕргъы эксперттӕн ӕвдыстой командӕтӕ куыд зонынц, уый. Цуанонты размӕ сӕвӕрдтой хӕс, куыд тагъддӕр, афтӕ маргъ ссарын ӕмӕ йӕ ӕрцахсын. Ахсгӕ та кодтой уӕрццытӕ. Ерыстӕм Ерыстӕм хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой дипломтӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕрмагонд лӕвӕрттӕй. Мадзал сарӕзта республикӕйы цуанонтӕ ӕмӕ кӕсагахсджыты ӕхсӕнад. Ерыстӕ ацыдысты ныр дыккаг хатт. Это, в общем-то, праздник нужен для того, чтобы мы могли в реальной обстановке оценить, какое поголовье собак охотничьих сейчас у нас есть. Это необходимо для того, чтобы в дальнейшем подбирать пары и развивать охотничье собаководство. Это важно, потому что охота без собаки – это не охота, это просто прогулка и порча дичи, потому что собака находит дичь, и потерь никаких нет. Поэтому охотники, которые держат собак, они заинтересованы, чтобы в наших угодьях было больше дичи. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.